verse 1. Ukuba ngoko navuswa kunye noKristu, funani izinto zaphezulu, apho akhona uKristu ehleli ngasebunene kukaThixo. Verse number 2. Yes. Nyamekelani izinto zaphezulu, zingabi zezasemhlabeni. Kuba nafayo, baye ubomi benu bufihlakele ndawonye noKristu kuye uThixo. Xa athe wabonakalaliswa uKristu, obubomi bethu, ngelo xesha niya kubonakaliswa nani, ninaye ebuqaqawulini. Verse number 5. Bhubhisani ngoko amalungu enu asemhlabeni, umbulo, ukungcola, ukuthabatheka okuhlazisayo, inkanuko embi, nokubawa okuyinkonzo yezithixo kona oko. Sisebule theme ke abantwana benkosi ethi we shall recover all. Kona ikhona ingxaki endijongene nayo apha. Andiyazi noba ndizoyimosha na yonke lento seyithethwe apha inkulu kangaka, ngoba ndibona ingxaki sesiqhube kakhulu. Andiyazi noba sewukhube nayo experience enjalo na, uthi sewuhambe uhambo olude uthi lo nansi into indoyikisa, ngoba sivile okokuba uDavide wahamba wasukela Amaleki. Lo Amaleki ango wawafumana, wabuya nabantwana bakhe namakhosikazi wakhe, wabuya nazo izinto ebezimkile. Nabo bonke abantu bebemkelwe bafumana izinto zabo back. Andithi sonke siyazi njalo nebathandekayo. But kukhona ingxaki endiyibonayo ngoku. Ayile ndithi andiyazi noba izawundenza ndiyimoshe yonke le. Sesivuya sisithi zibuyile into zethu, into bezithinjiwe sibuye nazo. Xa ndithi ndiyayifunda iBhayibhile, ndiqhubeka noyifunda, ndisithi limandi elibali, alifuna uyekwa. Ndifuna ubona ipati eyenziwayo xa befika becelebrate okokuba babuye nezinto zabo. Ndathi ukujonga, hey, uthandi ngathi akucelebratewa ngeli hlobo bendicinga uba kocelebratewa ngalo nje apha. Into eyenzekileyo, uDavide ngokwenzeka lento uleqwa nguSawule. Okay. Unengxaki anayo vele, khona i-challenge benayo vele. Sure. All right. Eyoba ndiyaleqwa ngutata walapha emhlabeni. Xa efika esixekweni ebonelelwe ngamaFilisti, sitshisiwe yonke into ithinjiwe. Xa uThixo emnceda zabuya into zakhe, xa esiva amaFilisti ambulele uSawule, Davide nantsi enye chance yocelebrate, bula utshaba lakho. Ithi iBhayibhile wazikrazula iingubo zakhe. Xa esiva kuthiwa nomhlobo wakho uJonathan naye ubulewe ngamaFilisti, yile mfazwe begxothwe kuyo ke le, kwathiwa wena sifuna ube khona apha. Akavuya uDavide. Kuthe kusenjalo ndathi
wathi hayi phofu ke noko kungcono uba ayilogazi lakhe noko uSawule noJonathan ebesisihlobo emnye bengukumkani. Nansi ke ngwaphi izoniphazamisa khona uze ndibone uba yho nabo umfundisi akazuyixutha le mic xa ndifika kule ndawo. Uchapter 13 kwincwadi yesibini kukhona usisi okuthiwa nguThamara. Kwabona abantwana bebethathiwe. Kukhona usisi ekuthiwa nguThamara, kukhona ubhuti ekuthiwa nguAmnon, kukhona nomnye ubhuti ekuthiwa nguAbsalom. Babuyile into ziright kuhlelwe ekhaya. Ithi iBhayibhile uAmnoni wabawela udade wabo uba ngalala naye. Bulelwe ama-Amaleki azikho iintshaba. File uSawule. Ithi iBhayibhile uAmnoni wenza amacebo warepa half sister yakhe. Emveni koba erepile half sister yakhe yabe iyisister epheleleyo kaAbsalom. Ithi iBhayibhile wathi uDavide soyiva loo nto wakrazuka umphefumlo wakhe. Ndacinga uba noba uyacinga yini bawo ndayobalanda kude undithwele. Ndabulala ama-Amaleki. Ithi iBhayibhile wawabulala ama-Amaleki akashiya nto. Ngoku sebaphethe abantwana bakhe naba bantwana besenza izinto. Sakhe ndayiva umntu warepha udade wabo ebukumkanini. Unyana kakumkani, the royal. Unyana, the prince, yarepa i-princess. Umntu okwilevel yoba ubufuna umfazi angamkhomba umphathelo kodwa wajonga kwigazi lakhe. Andiyazi noba ndiyayimosha na. Yini besivuya sithi babuyile abantwana. Benzani ngoku abantwana eyadini? Yini sisithi sizibulala iintshaba? Lintoni utshaba xa kunje? Ingaba utshaba lwam yintoni ngoku xa abantwana bam belimazana kanje? Ithi iBhayibhile wavele uAbsalom usuka loo mini wathula. Zange ndayibona nale into. Ithi iBhayibhile wathula for 2 years. 2 years. Engathethi noAmnoni 2 years. Yeah, andilazi nqala yi. Umntu oligazi lakho uhlala naye. Ithi iBhayibhile wayengayazi uAmnoni noba ucinga ntoni uAbsalom. Balibala. Wabamema uAbsalom. Wathi uDavide enza benixakekile mnganyana. Wathi uAbsalom okay ngicela uzise nje bonke onyana bakho. Bona bodwa sikhe sibe nefeast sixhele. Ithi iBhayibhile uAbsalom wakhupha umyalelo kwizicaka zakhe wathi ubukhe wanxila nje uAmnoni sanimbulala. Ithi iBhayibhile bambulala wafa. Emveni koko basukela nabanye onyana bababulala. Andiyazi ke uba kwenzekani ngoba nazi izinto ebesizithandazela zisilwa ngoku. Nazi izinto ebesizicelela ebesizizila ukutya sisithi Yehova sincede. Zifikile nazi zisilwa. Azalwa nje zabulala ama-Amaleki abakwazanga babulala abantwana. Amafilisti babulalanga abantwana kodwa naba abantwana bebulala. Absalom yintoni uyenzayo? Uyayazi uba kusuka phi naba bantu? Uyayazi Absalom uYehova ebetheni ngaba bantu. Ntoni uyenzayo?
into indibhide. Uabsalom xa uthi andikaxeli ndifuna utata egazini. Absalom meyolwandwa ethinjiwe wabulala bonke abantakwabo ngokufuna utata akhe egazini. Ithi iBhayibhile uDavide wathi eqaba uAbsalom sebe wonke umkhosi wamaSirayeli ungakuye. Ithi iBhayibhile uDavide wabamba abantu basekhaya bakhe wabaleka ukumkani utata wabaleka unyana wakhe ebemlwele. Nayivuka ke ngo-9 ndayibona ngxaki bendisithi ndifuna naye. I hope they understand abathandekayo. I wonder ndizayithini ke ngoxa inje le vesi. Wabaleka. Oh, Davide wathi abhale indumiso ebaleka unyana wakhe. Khale nyembezi. But nanku Paul embala. Oh, Nkosi. Ndithe nqa uDavide engakhangaleke abantwana nonkosikazi kodwa waqale wabuza uThixo. Ngoba still ngoku abantwana besiya kuThixo ngenxa yabo abekho bonke. Kodwa la Thixo ebethethe naye. Ndandibuza uba kutheni ungafuni amakhosikazi wakho nonyana bakho neentombi zakho waske wafuna uThixo ingathi beyazi esithi nabo ngenye imini iphele bangandishiya onyana bam, nabo ngenye imini amakhosikazi wam angandishiya phele, nabo ngenye imini iphele abantwana bam bangabulalana kodwa uyahofa. Kungokufumana izinto zethu, hayi ndiyabona kungokufumana uThixo wezinto zethu. Siyakufuna apha khoyo uThixo wethu. Nandicinga uba Davide ulahlekelwe ngabantwana. Nandicinga uba Davide ulahlekelwe ngamakhosikazi wakho. Wathi bele yakhumbula ndithandaze ndibhaqwe ngulo mprofethi uNathani. Uyandikhumbula uba ndathini phela? Ndathi Thixo mandiwele esandleni sakho. Ndaphinda phele ndathi Thixo ndiyacela yonke into yenzayo ungawususi umoya wakho. Thixo ndibonile lo mhlaba ukhohlakele, ndibonile abazali bayafa, ndibonile abantwana bedlwengulwa oomama babo, ndibonile izigebenga zibulala abantu. Noba kunje ndiyathandaza umoya wakho kwesi simo sinje. Umoya wakho ungususi. Ndingalahlekelwa yiyo yonke into kodwa umoya wakho
ndivala uthi Paul funani izinto zaphezulu. Hayibo. Oh, babulelena hayi bathandekayo nami ndingaphetha ndisithini. Babulelena abantwana. Andiyazi noba nethixo ndipha abanye uba baphinde babulalana nabo. Ndithini thixo makungafi mntu. Hayi ndiyayiqonda uba noko kuyafiwa kulo mhlaba. Ndenzeni thixo ndihambe ndiye ezulwini ndishiye zonke ezi zinto zihluphayo apha emhlabeni. Hayi hlala emhlabeni nto nje funa izinto. oh, Jesus. Bawo ndiyalangazelela ukungena eJerusalema imaphele. Hlalapho yeke iJerusalema ize kuwe. Now uPaul engathi ustadishini wabona uba hey nansi ngiliphethe aba bantu bakwimeko enzima eKolose bazinhlaka kuthiwa banokwazi ukukhonza uThixo. Wathi ndingathi mabafune ntoni ngale, mabahambe bayozelusa ukuze bamkeleke emaJudeni, okanye ndingathi mabatshintshe ibala labo bazame uba njengamaJuda nendlela abathetha ngayo ibe yeyamaJuda. Wathi uPaul iyandehlula le yonke le nto. Cela uma ngayo mamelani nicebise funani izinto zaphezulu. Uzondibulala tata xa ndivala ngoba ndizawuve ndivala kwethuka ngoku. Uzondibulala xa esithi apho uKristu akhoyo nobomi benu bufihlwe khona. Ubomi benu bufihliwe kunye noKristu ngasekunene kukaThixo. Umzimba wenu usemhlabeni phakathi kwamarhamncwa apho iBhayibhile ithi uSathane uyagquma njengengonyama ufuna uba nangamkwenga. Umzimba uphakathi emhadini wengonyama kodwa ubomi uphakathi entronini kaThixo. Sorry devil again. Umzimba uphakathi ehadini lomlilo eliphindaphindwe kasixhenxe kanti ubomi busesandleni sikaNkulunkulu uThixo namandla. Umzimba athi uPaul ndiyafa ngaphandle kanti ngaphakathi ndiyahlaziyeka imihla ngemihla. Umzimba uvuza igazi kanti ezulwini impiliso iyaphuma egazini. Umzimba athi mamela ndinikhumbuze ingxaki yenu noyika ukufa. Mamela ndinikhumbuze nina navuswayo ujonga phezulu. Nina nafa navuka ningekafi. Funani ke izinto zaphezulu ngoba phezulu nina senifile, senigulile naphiliso, senisokole naphumelela, selenibethiwe nathuthuzelwa, selenikhalile nafuna inyembezi, selenonile naxolelwa. Funani izinto zaphezulu. Ewe emhlabeni niyalapha, ewe emhlabeni nifinkoku, ewe emhlabeni fana nabantwana, ewe kodwa
kuYesu. Xa ndidibana nokufa kume phambi kwam, noba kuza ngecorona, noba kuza nesikoli, noba kuza namajoni, namhlanje ndingama ndithi kufa ufike late. Kunye noKristu 2000 years ago ndafa, ndaphinda, ndavuka. Nantsi into yaphezulu, eyasemhlabeni ithi uzawufa, eyaphezulu ithi wavuka. Now issue is ukhetha ukumameleki. David, abantwana bamkile, izindlu zitshile, wathi uDavide, vele yeka ndifune phezulu for thina. Bawo ndithini ngokungathi uDavide uba uthi mandihlale ndingabaleki, ndibancama abantwana bam, ndizobancama. Uba utsho ingathi mandiyireference. Niyakhumbula omnye utata exwayo umntanakhe, kuthiwa makakwenza ithini, andithi ingathi ayenza isense. Wathi uba kutsho wena lo mntana bendimthandazela, ndiyeke ndenyuka intaba. Xa kusitsho wena, ndiyeke ndiwubasa umlilo. Urecover wam uthi mandiwubasele umlilo, ndiyeke ndiwubasa umlilo. Jesus! Oh, Baba, kundindikela. Xa uthi nento ndiyifumana nzima, mandisisa kuwandiyeke ndiyenze kunzima, kodwa ndizoyenza. Yeke ndimbasele uyisakhe, yeke ndimbasele. Utsho wena, utsho wena. Bendibokhala ngoku ndisithi uba kutsho wena. Ani nafuna ukhala, thembi ngafuna uvuya. Yabuya ibhadi yam. Yarecoverisha, ndirecoverisha kwi-loss. I-recovery ngayizi ngegain eyaphezulu iza nge-loss. I-income yaphezulu iza nge-expense. Ndiyenza i-expense bawo. Kodwa ngondiyadeposit, hayi ndiyawithdrawa, hayi kodwa ngokulahla. I-deposit yasezulwini kukukhupha, ndiyazi andiyana nto ndizama uyithetha, kodwa ndizama ukuthi funa into zaphezulu. Ngoba emhlabeni kuthiwa gcina, ezulwini kuthiwa khupha. Sayithini nale nto? Azayithini? Ohlakazayo yande emhlabeni njengomfundisi wami kuthiwa save uze kwande. Theni ngonini ezulwini phezulu nathi uDavide zange azixhome, zange azibulale.
uSofu nabantwana bakhe bafila abeyobalanda. Wathetha isimanga wendumiso 27 wathi ndifuna ntoni Yehova. Cela yona ukuhlala endlini yakho yonke imihla yobomi. Bacelile abantwana bamkile, ndizelwe ngabazali bandishiya. Uba ndingathi ndiya phansi kwamanzi, ukhona wena. Ndiye elwandle, ukhona wena. Ndiye kufeni, ukhona wena. Umntu osoke khona ebomini bam nguwe oko. Hayi ncamile, ngicela uhlala nawe. Uhlala nawe ke. Ngicela uhlala nawe yonke imihla yami. Zamile ukwenza izinto ndizamile. Ndiyakwazi atshongophola, ndiyakwazi utyeba, ndiyakwazi nokuhlupheka. Hayi ngicela uhlala nawe mna ngoku. Ngicela urikavarisha wena, ngicela ufumane wena. Eyona nto ndiyifunayo ngoku kuwe. Masenze umzekelo ndivale. Ngicela wena. Babe nikwazi uhlala benza utsho ibheki ngiyathi ndifuna wena. Nansi ingqondo yomntu. Uthi uPaul, wena funa izinto zaphezulu, ulahle izinto zasemhlabeni, kodwa ube usemhlabeni. Sukuya phezulu, funa izinto zaphezulu, ungasifuni eziza lapho khona. Inzima le nto. Utheni ungasithathi? Kutheni ungathi masiye phezulu? Okay. Umzimba usemhlabeni, ubomi busezulwini, umphefumulo funeka connect. Ubomi bufihlwe noYesu Kristu ezulwini ecankothini obakho ubomi. Umphefumulo wakho uyachuza ukuba uhamba nenyama na okanye uhamba nobomi na, ngoba asikwazi uhamba zombini. Uthi uYesu ukuze ndifumane ubomi mandilahlekelwe inyama yam. Mabayibethe, bayibethe lamaJuda, ayibethe ivusi igazi, ayibethe ibe ngathi linyiwa phemqolo, ayibethe kanti inyuka intaba yeGolgotha, iipisi zihambe zisiwa phantsi ibe ngathi ziimpuphu zesonka. Njengoko besithi umthendeleko sisithi qhekeziwe lo mzimba, waqhekezwa ingathi zisonka inyama yomntu. Here's the thing. Umzimba uyafa, ubomi
ufuna urecoverisha inyama okanye ufuna urecoverisha ukusondela kuye. Kuye we are recovering. Kuyo inyama we are losing. Enyameni siyaphelelwa, enyameni siyasokola, enyameni siyathukwa, enyameni siyadinwa, enyameni siyahlupheka, enyameni siyalwa, enyameni siyaqaphukelwa, enyameni siyazondwa, enyameni siyashiywa. Kodwa athi in him we live, we move, we find our being. Oh, okay. Nansi nto confuse ayo mfundisi. Emhlabeni babona inyama. Awubonakala bandijaja according inyama efayo ababona bathenga bakufinya. Khona into ephila. Mfundisi, emhlabeni kufuna imali kulandelwe ngomphefumulo. Uthi yena umuntu uchilekelwe into yaphezulu uthi wo ande ayilingani nolingana. Shiya lo mali uba nifuna uyishiya khanise nendiphefumulo yenu. Now xa ndivala mandivale kanje. Emzimbeni ndizalwa kaBhele. Ndizalwa ngumama uNene. Ndizalwa nguBhele. Ebomini ndizalwa yimbewu engenakunayo. Apha enyameni ndizalwa ekhaya utamkhulu angasaphili. Kusokolwa ndizalwa likhaya lisokolayo. Khaya elingenanto. Tata makakhola umama uyakhola. Bayalwa uyakhala umama ngamanye amaxesha. Xa ndifika apha kuthiwa noba ulihlwempu usistem hayi uthina. Ndiyakhala ngapha. In the meantime ndiyavuya ngapha. Abantu siyaphithisa kwathina ngoba udibana nathi sidangele ngoko siphinde kwathina sithi bawo nguwe onikileyo ikwanguwe nothathileyo malibongwe igama lakho. Kwelinye icala ndiyakhala, kwelinye icala ndiyathumisa. Entlongweni uPetros uPawulos noSilas babotshiwe enyameni kanti emoyeni bakhululiwe bayathumisa. Kwenzeka ntoni kwaba bantu? So nanokuhamba ekhaya le nabazali bami nokho stress kakhulu because andiyini yokufuna utshintsha i-background yami. Don't change if ndithathe nje step ndisondele Jesus. Ndibuye ngapha sesithi ndinethemba noba nihlupheka okomsuzwana kodwa mna mntu uhamba naye othi igolide nesiliva naye yam ndinalo ithemba. Icebo masivalile. Davide sihlala phansi ndiyabulela kakhulu. Davide awudinwa. Davide utheni ungazibulali. Ingathi lento yayithethwa kuYobi ke yayithethwe nakuDavide. Ungamshintshe lo Thixo wakho. Uthe umncinci wahamba wayolusa enhlango. Umncinci wabekwa kwindawo enebhere nengonyama. Kwalapho ubuncinaneni bakho wadibana nezinto ezinobungozi kodwa usamlandela lo Thixo. Davide awudibana. Uthe kusenjalo wathunywa emfazweni kutatakho wafika abaSirayeli ethukwa indoda enkulu ekuthiwa nguGoliathi. Wathi wena ndiyakuya egameni. Davide awudibana. Davide awuyeka uThixo wakho intoni na? Kuthabu
Bafana thanda ungamiyeki lo Thixo ngoba abantwana bakho babulelele akho khoya wathi uDavide ngoku bendiqala kuye bendiyazi uba kuphinda kugqibelela. uDavide uthe bawo ndibasukele na ngongathi uthi Thixo into endifuna uyazi into yoba sithini isiphelo ngoku ndingekasihambi isiqalo. Ndicela ukwazi ekugqibeleni uba kokwenzekani ngoku ndiseseqaleni. uDavide ayawalanda abantwana bakhe ephethe iswekile ebesengahambi ephethe amava ebesehamba ephethe ilizwi alifileyo elithi uzobuya nabo. Namhlanje siphila kulo mhlaba siphethe izwi. It's praying time. Lexesha lokuthandaza. Kuthiwa indoda eBhayibhelini ekuthiwa nguYobi. uYobi ulahlekwa ngabantwana. Ayelahlekwa ngabantwana, alahlekwe imfuyo. Ayelahlekwa imfuyo, kulahleke bonke ubutyebi bakhe. Athi sabhekeleyo kumila amathumba emzimbeni. Ayesabheke amathumba abangabheka kukhona apha ngaya khona kujika abangani bathi Yobu uYehova umonile. Kodwa uYobi uthi noma ndimonile, kuba nithi ndimonile uYehova, into endifuna niyiqonde ndeza ndize futhi ndizohamba ndize. Ngoku into endifuna niyazi yile ithi igama likaYehova malidunyiswe. Ndiba nengxaki noYobi into yoba Yobi utsho njani uba igama likaYehova malidunyiswe. Ingathi uYobi phela befunde undumiso ebhalwe ngulo Davide uthetha ngayo chapter 22. uDavide xa yebhala athi wena Jehova ndike ndawukhangela emthandazweni ndangakufumani, ndawukhangela emnikelweni ndangakufumani, ndabheka etempileni ndafika ungekho uthuthile ngobonyana baka-Eli bebemoshile. Ngoku ndikhangelana nawe ndathwala into yodwa eyobuya hlale ezindumisweni zabantwana bakho. Ingathi uYobi hayi indumiso kuyonto yalapha emhlabeni, kanti indumiso yinto yasekhaya. Ngoba uYohane ebebhalile kwisishilelo wathi nama-elder 24 alahle phansi imiqhele yawo yegolide abeseyadumisa. Ingathi uYohane ebebhalile wathi ndiva inhlokomo eshontsha nenhlokomo yomfula bedumisa komile enyakweni. Wathi uYobi noma kunjalo kanti igama likaYehova malidunyiswe, ngoba emhlabeni abantwana balahlekile, emhlabeni amathumba ayathuthumba. Kodwa ndiyakhetha ukufuna into yasekhaya
nokutholakala singalapha emhlabeni ukumkhonza uThixo nasifika khona lena abazalwane inhlobo sanalobu nje asinofanekiswa nabungaqawula obuzalo ayayibona ubungaqawuli balomhlaba kodwa bunofanekiswa nendawo esiyakuyo Funani izinto zakhona bonke abanethembele njalo bayasihlambulula impela bayalahla izono nemithwalo ngoba sifuna yena ndihlalela ntona kashura nakumela uma tifela khona ndini ndingabuboni ubuso bukaYehova yana ufuna ntona shilo yana ukhalela ntona tempeleni uthi ayele andifuni bantwana kodwa ndifuna uYehova ndifuna umntwana wami bayakhala abantu bami kodwa abatsho ubuphi uYehova uphi uYehova andiniki bomo ngexesha lasebusuku usekhona abakuthandayo ukuba navuswa ukuba navuswa ukuba navuswa ukuba wavuswa ababasele bekhatha ukuba wena wavuswa noKristu khangela phezulu baphela kuye ubuso babo bakhanya abasoze bajabhiswa ngoba bonke abaphela kuye asifuni mani babumnotho sifuna yena asifuni babakha amakhulu sifuna babandaba khona siyathandaza namhlanje ulonyaka unyaka wabantu abathi ndifuna yena ukudla kukhona kungekho kodwa ndifuna yena ndiyayibona ifriji igcwele ndiyayibona ifriji empty andinandaba nayo kodwa ndifuna yena ndifuna yena ndifuna yena ndomile njengephanga litsalela kwimijelo yamanzi njengendlusela ilangazelela amanzi njengendlusela ilangazelela amanzi kanjalo umphefumlo wami wamela wena somele wena somele wena somele wena somele wena Jehovah silapha conference ngoba somele wena Jehovah silapha sisabuwa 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 asisaba umfundisi kodwa sisaba uJehova asisake tawanishe kodwa sizofuna yena sifuna yena siphuma thina esanze amakrikeni sifuna uYesu sifuna uYesu siyayibona imali thatha bonke umshiyele uJesu thatha imoto but leave me with Jesus take my friends God will see you Jesu stand on your feet as I pray. Siyathandaza njengoba sithandaza ungixolela wena uzojonga ukubani wenzani kodwa benzokhangela yena kunento endivuse ebusuku ndilele ndivele ishoka encane ndithi mina hasuya mendende kurila hasherelo sahara
Sulidai Kirababa Shibo Sutatatata ingxaki yami yodwa ndifuna yena, ndifuna into yaphezulu ngoba yasemhlabeni yabona kodwa siqonelene ubutyebi basemazulwini obungaboniyo. Ndisemhlabeni kodwa ndifuna ubutyebi basekhaya. Kanjani ndifuna into yaphezulu, ndifuna into yaphezulu. Sifuna into yaphezulu. Funani.